Madame la Présidente, la France n'a pas voté en faveur du projet de résolution présenté par la Fédération de Russie parce que ce texte constitue une manœuvre de Moscou pour légitimer son agression contre l'Ukraine. La Russie prétend se soucier de la situation humanitaire en Ukraine alors qu'elle piétine chaque jour les conventions de Genève et le droit international humanitaire. Non contente d'entraîner le peuple et l'économie russe dans une guerre qu'ils n'ont pas choisie, la Russie cherche à imposer des réalités alternatives et à instrumentaliser ce Conseil. Soyons clairs, si la Russie se préoccupe tant du sort des populations civiles, elle n'a qu'une seule chose à faire, arrêter son offensive et retirer ses troupes d'Ukraine. Au lieu de cela, la Russie espère obtenir du Conseil de sécurité un blanc-seing pour lui permettre de poursuivre sa guerre. Cette manœuvre ne trompe personne. Le résultat de ce vote l'indique très clairement. Les membres de ce Conseil n'entendent pas laisser la Russie instrumentaliser les Nations unies et le droit international humanitaire. Madame la Présidente, la France et le Mexique ont négocié de bonne foi un projet de résolution au Conseil de sécurité avec l'objectif d'obtenir une cessation immédiate des hostilités et d'apporter des réponses concrètes à la catastrophe humanitaire qui se déroule en Ukraine. Face à la réalité de l'obstruction russe, nous avons décidé ensemble de porter cette initiative à l'Assemblée générale. Un groupe transrégional a élaboré un projet de résolution. L'Assemblée générale doit jouer son rôle et demander une cessation immédiate des hostilités, indispensable pour protéger les populations civiles, mettre un terme à cette guerre et exiger le plein respect du droit international humanitaire. Je vous remercie.